Karbi lamera mai kheroni aro asahem kangpu. MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Rara Thengno dia Johang Nangji Pusi KSYC Dokmoka Aropen Kehang Padupong. Hawar Kehat Kalaya Rongalong Gehu Asai Katiki Kapangcheng. Kaching Hon Karbi Solang Dora Doana Pansita Minili Karbing long life birta thanang phisami juli be pehin pen cardom pajariklo cardom pini prime time birta angton pen RJ tha pini kheroni havar long karbi lamera mai kheroni aro sahem kimi kangpa mai padupon bangso hem kimi kangpu lake kheroni sports association mai phu dhondera hin pensi ingpu bonlo Nijang Karbi Anglong arlo anongga chathang nai karbi lamera mai kheroni aro tum ame thanga sahem pini arona tengpen ingpu pontanglo Kheroni Sports Association mai phu dhondera ari dengpetsi bangso kangpua jaimek dengponlo Sahem kangpua mai along KLA Kheroni aro mai phu ramdhon timung pensi KLA alama ingthur ponlo bangso hut KLA tiripia mai chunbang ramsing phangchwa hinpen kachetonga maya phuthak klardak pen than pachini det penapi sahem ingpudatsi KLA Kheroni aro achunbang Chandra Singh Derapen kitab mate lothui lapen calendar kapaklang ponja phan than pon lapen kadu kabetum kachirap chitu dunja phanta kachuningri padoponthu Kheroni pen mohonteron Karbi Anglong live non malom ati popena kor piang bong phone pen kachingya phuthak longri arlo hangjo hanghain pinlo Bangsa Putha Karbi Students and Youth Council Dokmoka Area Council hin pen kiramtang matijong niphai Krener Kebarni Forest IB along Pherang Kemai Phaponsi Karbi Anglong Arara Phan MLA Dorsing Ronghang dia Johang Vekningji Pusi Kehang Padupon Bangso Pherang Kemai along non malom kachathang phluk MLA Dorsing Ronghang Akor pipen bang hini phone pen kaching kialam the social media long kachathang pluba phuthak kedamtang matijong ni phai krener cap arni KSYC dokmoka ro hin pen herang kya mai kangni bangso voice record along ateng pen le langdam pulote karbia khe ara phana bangke MLA Dorsing Ronghang bangke kapatherak thek tikason lo alang le inura man ke do bang phu lapuson ka chuma tha bangke owe kimia tuma phan kahaino thek tik lo pusi herang kya mai along ningje pon Labangso asai lang no ke Karbi khai lapen jasamet nimsopi atuma phando an sitame lake isia ke noda ason se nilitum theglong lo lapen jasamet swarlo apan kelang rem angli Karbi ara phan Karbi jutang pen dia chang nangji nilitum KSYC Dokmuka Area Council hin pen jong thiblo lapen alangli kacepatar pu Kenilitum KSYC hin pen bekroi masiun e alang li kacepatar pote lason gali laben kacepatar alame kali pusnilitum KSYC hin pen jong thiblo lasi inura MLA soar lo pen kachingi jumeme heinono abangke khe aphan kahino thekti ganno lasi karbe arona teng pen MLA Dorsing Ronghang abang dia Johang Veknangji pusi KSYC dokmoka ro hin pen herang kya mayalong pangdakpon hang alangi Inut suaru sopen fun ka cingki meme heng nono alam the nitum ning dukvik lo nitum dak dokmoka area youth council ahin pen KSYC ahin pen ning duk cipi lo son ke mane claim kledenang ji la pen te Karbi Anglong arat phanla kelang remason lo labang suaputhak Karbi arona tang ahin pen alangli Dorsing Ronghang ake hai dia Johang Veknangji pusini nitum dokmoka area council KSYC ahin pen jongpon theblo Dong Mokak Pen Samsung Inti Karbi Anglong Live Lakha Kep Hawar Kehat constituency ke Parlopon Hawraghat Agriculture Saika Mehin Pen Patir Biponsi Lakha isi Hawar Kehat Kalaya Rongmekar Ananta Narjaria Longli along KACM Khonsing Rong Peri Deng Pen Kechengsi Gehu Asai Katiki Kapang Chengpon
Pini mati jong ni phai kresir kep arni ada por phai kep malom Hawar ke hat constituency ang kangalong sai ka chuti kia na thu ke paprang don thek japhan Karbeng Long Autonomous Council EM Khonsing Rongpi RD Pidonsi sok katiki asai tang det pen puthot break jamason katiki thu japhan matha ponsi Hauraghat Agriculture asai kamatum pen gehu katiki asai pangcheng ponlo Bangso gehu ke nong panalong KACEM Khonsing Rongpi Hauraghat Saika Mahinpen Pobitra Kumar Brahma AEA Topon Bora AEA lapen Hauraghat Kisan Morcha Brizlal Swargeri lapen Arya Sang Hotum Chetong Donsi Kecheng Si gehu katiki panalong RDP don Hauraghat angkang along number isi kalai gaung arong amikar ananta narjaria longle chirihini sosialong kechengsi gehu kadiki pangcheng ponsi gehu pen akaprek sitame ke nong ponjia phan chisik ponji posi KACEM Khonsing Rongpe hin pen pachini pon Karbeng Long Autonomous Council ain pen Dr. Ram Ronghang Kejapona Sarkar Karbeng Long da Agriculture Department ain pen pangtang ponsi Gehu akhiti ta Karbeng Long along lelong tan am suse siti ke pachung hose le to bori lo sidang ni lia ora har homo tilong tame ili tong dak non itu hai bai bom lo sia group han sidak to no model la hisap tadak do patiki bom lo balaso tiki de benang de halaso gehu pen elong ale sitame akurat phani to tham buji asonsi klem dam bom den si Karbeng Long along le along tame gehu akhiti bang al se pachi hung ak pache thang ma se le ke bori lo Hawar ke hat pen Harsing Rongpi Karbeng Long live Kedamtang mati jong ni phai krener kebarni Dwarbagori constituency along pherangki klemba tum do an chingrum pen Kengkam kachejora pe japhan Dwarbagori Press Club amahang pathek ponlo Bangso amaya long Dwarbagori Press Club dunmaipu Arjison Rongpharpen mai chapahem phuponsi kachetongdun aluhi atuma phan karchu padupon Maya long aluhi man pen VDC chairman Sarkoi Rongphar District Press Club of Karbeng Long maipu Diganto Teron Kongchunbang Danielson Bay Mongoling Hi lapen APHLC KSA atumpen penchenglo pinnangan kit hegiding atum chetongdun Non dak Dwarbagori Press Club pu keseng pon ke misenlo lapen Dwarbagori along herangkiatum ke claim ke damalong cherabdun popusi VDC chairman Sarkoi Rongphar ningje Dwarbagori Press Club labangso keseng pon bangai mipiglo nilhin pen ningaro parpiglo la pen dak organizer dum hana michurulo pini dak nili tame dak alhi son sini bichitonglo asi dak benangan according ke thek tere dum chitonglo lasi ansuse kaso media kepang tang poniphan nilit tu mahin peda unan cirap na citurun ko usi nilihin pen pini nang tu molong lam the ci bidun lo lepen ke nang tu pen ke claim ra pet je phan lepen Dwarbagori paching thur je phan claim pon ra pet nang pusi nang tu ko dei phan dami nilihin pen pachini dosi nilam the ansing ton kong Halapur District Press Club of Karbeng Long maipu Diganta Teron pen kaningje ponatengke Dwarbagori Press Club amahang ka pathek ponalong nilitum nangka chetong dun longke ninging sam ulo lapen Dwarbagori Press Club atum ke claim ke damalong ansetame cherap chetu dun begji lapen BD Sores dami pidun bomji pusi ningje Dwarbagori Press Club amahang pathek la so mailong ladak daithor mini stadium mang si pini amahang pathek ponlo lapen pini lapangso district Dwarbagori Press Club amahang pathek amailong nilitum nang chetong pen ningarong piglo lasi nilitum district press club hin men stame Dwarbagori Press Club amahang pathek pen kebang jilangani ansuse kang tang konji la solong nilitum hirjume paji odunlo lapen nilitum district press club hin men stame kenang sot asayang deng kedo anlong sitame kacharap chetu dunyi man nilitum ta alang litum han lamchak chipidun lo lapen mo kebang jilangani sitame sarkar pen ko PPC government pen PPC
awar sai kilong ji along ke claim ke dam ke cerap che todun ang ye along asta me niltum cerap che todun po busi nilitum alang dum han lam chak chipi de gang Dwarbaguri Press Club Mesian Ben Keja Ponjia Phan, Bida Singing Ling Aphan Maipu, Arjison Rong Parapan Dun Maipu, Rajasteron Aphan Kongchun Bang, Rangsina Be Aphan, Rapchun Bang, Lapen Pinangana Tumapan Arpu Pekonsi, Kachetong Dun Aluhia to Marideng Pensi, Archo Pondo. Lason tak taxi, DPC Atumpen Kachopha Aluhia Tum, Ke Hanga Tengpen Nankachetong Dunapot, Ningkang Sampen, Akiru, Pipa Jopong. Nasi pini itu langsung mai kecari pon mai pu bandan ni kero bulan pada di pu pen itu makor itu district press club Jun Bang pen secretary atum nang sitong nang ni rong athi itu ke claim ke dam long alang itu pan bidi sari nang pitekang an pada itu mu japa pan hisar po itu masar nang sitong hidas tami alang li nang sit toy dan CBDC chairman sar parong pan itu long ning rong lo itu panang cicak tekang lapang kitan gemong kado itu pan ning wat hede kang lo nasi ke wangi lang anta pini sonak thak ni li chuning ring tung lang na tum phanta ke wangi lang eli tum pini son ki kisung ke du ko dor dei ko phi la pen ni tum long hom phang song la mara da charia song stame un an ke na shrap na chitu dun ji bidi story na pin ju ji phanta ne li chuning ripon an part of KSA atum la pen law and order samata ne li chuning tung eli tum media tung long un an ke na shrap na chitu dun ji bidi story na ripon lo la pen News Report, Caribbean Online. Alang itum kado wi hanta ni hin pen Tadi Prime Time Birta ke lapan si kang toning lo 2 Mei thak me korban thu.